yuav los da dej. Koj siv zoo ib yam li xab qhav, lub tshuaj ntawm no yog nws ua los ntawm yogurt na yom. Yog li ntawd thaum peb siv lawm peb muab kas qhav ntawd yog tias phwm mus phwm los na. Qhab tos thib ib koj muab nws tev li no los ces cov liab qhov no mas nws nplaum nplaum li no ces koj tuaj yam muab coj los qhav tiag koj tus kheej li no. Koj muab coj los qhav tiag li no yam uas koj yeej tsis siv dej hlo los yeej tau na. Ho yog koj hnov tau tias ua li no nws nplaum nplaum heev na yom, ces koj kuj tuaj yam muab dej coj los ywg koj ib ce ua ntej tso koj mam li qhav los tau. Cov ntawm no yog tias koj da dej nyob rau tom tsev xwb, koj siv me me aiv xwb los tau lawm. Tab sis hnub no kuv xav muab xam phim pub rau koj saib no ces kuv siv ntau zog na. Cov no nws nplaum nplaum heev, thaum koj siv ces koj muab coj los pleev rau ib ce li no. Xuj no yog xuj koj txhuam, koj yim txhuam ntev nws yim huab ua rau pham xaws phim tau sai thiab nws yim huab ua rau koj cov tawv nqaij no yom nws mos thiab nws dawb tau ntawm lub sij hawm ua sai sai. Xuj ntawm no nws pees xuj ntaus npas, nws yuav tsis ua rau koj cov tawv nqaij nws muaj npaj phem los yog tias nws to tej na. Xuj xab pas khaum no koj tuaj yeem siv qhav tua tau txhua txhua hnub thiaj pham xaws phim tau lawm. Koj yuav tsum tau qhav yam tsawg tsawg khw 20 nas this na mas nws thiaj li yuav pom khom rau koj tus kheej thiab nws thiaj li yuav pham xaws phim tau rau koj zoo na. Ab la, tau 20 nas this lawm, yog li ntawd kuv yuav muab cov ntawm no ntxuav tawm mus. Thaum lub sij hawm koj ntxuav koj tus kheej li no yog hais tias koj nyiam da xab npum los koj kuj muab xab npum coj los da nciag koj tus kheej. Ho yog hais tias koj tsis nyiam da xab npum no los kuv qhia koj tias nws yeej huv txaus lawm na. Tom qab koj da dej tag nrho li no ces koj yuav tsum tau siv lotion tam sim phwj mus npas nplus rau koj cov tawv nqaij na, nws yuav pom phom sai tshaj nyob li ntawm tias 3 5 npaug. Kuv lub lotion ntawm no yog ua los ntawm Arbutin Dip thiab ua los ntawm Kem Kus Taj 100 percent. Tus xuj ntawm no yog toob kas leej phiv khaum yaj ntiaus xwb. Tus xuj ntawm no tsis tuaj yeem xyaw tau cov roj los yog tias cov oil uas yuav pab ua rau kom xooj xwb. Koj tsam pees yuav tsum tau muab coj mus tov xyaw lwm hom lotion koj mam li pleev. Yog hnub no koj yog tug tawv nqaij uas qhuav qhuav ces koj yuav tsum tau xyaw lwm hom lotion, xws li yog hom twg los tau uas koj muaj nyob rau tom vaj tom tsev. Koj muab sib xyaw ces koj mam li tha, nws yuav ua rau koj cov nqaij tsis qhuav. Tab sis yog hais tias koj yog ib tug neeg uas nqaij noog noog lawm, kuv neb nam tias kom koj siv kiag hnub no xwb los tau na. Ntawm kev sib pab xoom uas nyob li tias koj hom lotion thiab koj muaj nyob rau tom vaj tom tsev lawm, hom twg los tau tag nrho na, cov tom taj laj, cov muag hauv online, cov twg los tau tag nrho uas nws yog lotion na yom. Qhov thib ib koj tuaj yeem muab lub lotion no coj los pleev ua ntej los tau. Muab li no koj muab coj los pleev li no ua ntej tso. Tom qab ntawd koj mam muab kuv lub lotion no coj los tha tshooj li no na. Koj yuav tsum tau pleev thaum lub sij hawm uas koj tsis tau so koj cov dej tawm ntawm koj lub ncauj cev tais. Ho yog tias koj muab cov dej so lawm no los kuj tau ib yam, tab sis kuv tus kheej no ces xuas tua thaum da dej tag nrho kuv tsis nyiam so kuv cov dej ces kuv yuav pleev li no. Koj yuav hnov tau tias nws mus tsis nplaum tab sis mas txhob txhob ib pliag ntshis xwb nws qhuav lawm. Thaum nws qhuav tag ces nws yuav ua rau koj cov nqaij xaiv xaiv dawb dawb thiab ua rau koj cov nqaij pes tham mas xaj. Koj tuaj yeem muab cov lotion ntawm no xyaw li no tag, ces koj ho muab lub lotion no coj los sib xyaw li no los tau. Muab xyaw li no los yeej tau ib yam nkaus, ces rooj no koj mam li muab pleev xwb. Tau ib yam nkaus, tsis muaj teeb meem dab tsi. Koj txhob txhawj, cia ib pliag xwb ces nws qhuav lawm. Thaum nws qhuav lawm ua rau koj cov nqaij dawb mos zoo nkauj. Tag nrho qhov kuv xam thim rau koj no yog kev siv lub xab pas khaum thiab lub lotion Arbutin Dip na.